Wiki, i co, podobało ci się na tym koniu tak rajtować? Tak, ja chcę znowu jeździć. No to jest... Poproś tam mama poproś w Anglii, żeby ci konia kupiła. Wiesz? Kajgo Ja wiem, mnie trzymać. Chałupie. Czego będziesz trzymać tego konia? Nie wiem. Hopy, liście tam dali do siodlarni trochę pogodomy. Pogodomy, siodlarni, no to pogodomy. Aj. Ja. Chodźcie tu, kajupa. Ufa, idzie, kulo się po leku. Siodnijcie se na chwilę. Wiki, siadaj. Napijecie się czego? Gorzoły nie mum. Nie możesz, a piwo możesz. Mum tam jeszcze idę. Okocin tu widzę, to przynieść jakoś fajny kufelek piwa. No zimnego. to zaraz wypijemy fajnie po piwku No, pogodomy. to widzę jelenia może jakiegoś tutaj. Ale kowisko. No. I jak ci się tu Wiki podobał? Fajnie. Patrz, tam masz w tym biksie taki plastikowy, to możesz grzebienie do konia, wiesz? Żeby je fajnie ufrizować, poczesać. To się kartaż nazywa. Kartacz, jaki kartacz, czy co No ty tak, to? ty było tam się na konia trochę Ale znowu. o panie Godej, tyś miał z koniami do czynienia. Syn. Ty masz chyba konia, ty. Mamy tyś. Ty, a Kajci to z tymi koniami miał do czynienia? Jak to? U dziadków. Na Wielki Pardubicki chyba. O nie, na wielkie Ja podróże. boś ty z konia śleciał jak ta Anna. O, z dupki to tu, o, z dupki. Tak. A patrz jakie obrazki fajne tu. Wiecie, zaraz moja przyniesie fajnie po piwie, my se siednymy, ty się napijesz kompotu z Ty, a wieprzków. powiedz mi Mariusz, ta twoja Richig z Kielc pochodzi, a? No jest kiec, Jak ale... się dogadujecie ty? No wiesz, no umie już po śląsku dużo. Ty swoje, ona swoje, nie dogadać, nie? Ja ci niekiedy coś tam napiszę, wiesz, nie? ja coś tam powie, ale już poradzi coraz to więcej. No to fajnie, fajnie. No, także wnet będzie. A kawiesi się trafili? My się trafili na punci. Rożech poszło. Kaj to jest punci, co to jest? Do Częstochow, jak szło piechty. Aha, No. do Częstochowy. No, bo chciał rzekać, co by miał dobro baba, nie? To musiałeś grzeszyć nieźle, jak musiał No, rzekać. to się nie specjalnie udało. No niestety, no bo młody bez tu, że chciał piechty, bo jakby ich przyjechał No. autem, to by to rozdapał Tyś fekciał. był kiedyś, Jurk, na pielgrzymce? Ty się bezbożnik, ty. To byś się wybrał.